päivä juoma. Muu ajussa kareis roomab, saja yhe jalgne saatan. Nagu katkine taburet, kombertab tuo üle mu hinge. Soet skorpionina, salvab ta mind südamesse. Miks pole tal tol koletisel, tol arktilisel konnal? Seda üht ja sada üht eri häälset, eri ilmelist pead. Miks ei tõuseda, kui tuhat meest hüüavad ja otsivad abi? Miks vingerdeb jalus ja päis tuu saja ühe jalgne saatan? Ühe külgne, ühe ülmaline, ühene kogunisti. Ma pean saatma oma püha Jüri. Ma pean saatma oma püha Jüri teda tapma, suskama mõõgaga läbi ja lajatama tapriga. See päev on käes, saja ühe jalgne koletis sureb. See päev on ligi, saja ühe jalgne koletis saab oma jao. See päev on käes, see päev on ligi. Proovi koos! See päev on käes, see päev on ligi. Saja ühe jalgne koletis saab oma jao. See päev on käes, see päev on ligi. Saja ühe jalgne koletis saab oma jao. See päev on käes, see päev on ligi. Saja ühe jalgne koletis saab oma jao. See päev on käes, see päev on ligi. Saja ühe jalgne koletis saab oma jao.